La primavera ha llegado y ha invadido todos los sentidos. Sus sonidos han brotado en el Rebellín a través de la Asociación Coral Andrés del Río Abaurrea, que ha cerrado el curso con un concierto que ya se ha convertido en tradición. La coral ha apostado por alternar conocidas piezas clásicas y modernas para llenar el espacio de alegría, intensidad y color, ese característico color de la primavera. Con melodías a diferente escala, un potente acompañamiento musical ha conseguido incluso versionar alguna que otra pieza dotándola de una enorme dulzura. El concierto ha sido un reflejo de ese progreso que tanto esfuerzo, pasión y dedicación le ha supuesto a la coral. Caminante no hay camino.